Haino rukjak tono lamsogo ani blogo ge dini ang chini mothani no kaisa wedding anniversary phaijak ge kebo to phai ko khali ekdom ani longini phaijak te ani cherai tongoro ge 12টা baji tongkha hai pon borok phaya ko ta chini mothani borok wedding anniversary ni bagai sing thunlaiman ka bani bagai ang kaisa rangbai tai norok jo to phainai bo thani norok no to no hambai chibai ya paro norok jo to na welcome kayo paro the first wedding anniversary of Salka and his wife. Ini panda kai tadi kok nalayan kita. Borok kakak je ke grasak nai tongo, di gift exchange tongo, di mum sok nai. Abani logi borok no ang korupsa ni borok je bisa kamani borok ni popon testimoni hai borok no kita ang kok sana sini borok bahaya uannya kok kita bahaya kait borok no ini na anniversary wo yatri jalan kita kenalan ya. Asba musangla, asba gothogla, asba musangla, asba gothogla. Kaitar songwera mara, asnai thokela. Kaitar songwera mara, asnai thokela. Sai sung tong lai mani, kenai kai sapi ni engkha. Sai sung tong lai mani, kenai kai sapi ni engkha. Kai tersong wero mara, asnai thokela. Kai tersong wero mara, asnai thokela. Kusuk hasimino, hisai nei songzago. Kusuk hasimino, hisai nei songzago. Kai tor songero marok no, ke botas kathu. Kusuk hasimino,
sai nei song zago kusu khasimino sai nei song zago kai tar song roma rok no ke botas kathung sai sung tong lai mani cứ nơi kai sati ni engkha sai sung tong lai mani cứ nơi kai sati ni engkha kai tar song roma rok asung nai thok tela kai tar song roma rok asung nai thok tela cứ nơi khá bạc xa khe hơi sai khá than xa khe cứ nơi khá bạc xa khe hơi sai khá than xa khe nu khung ka ham ti sa ơi hamari no man cứ nơi khá bạc xa khe hơi sai khá than xa khe cứ nơi khá bạc xa khe hơi sai khá than xa khe nu khung ka ham ti sa ơi hamari no man phung sai sung tong lai mani cứ nơi kai sati ni engkha sai sung tong lai mani cứ nơi kai sati ni engkha kai tar song we ro ma ro asung nai thok tela kai tar song we ro ma ro asung nai thok tela asba musang la asba go thok la asba musang la asba go thok la kai tar song we ro ma ro asung nai thok tela kai tar song we ro ma ro asung nai thok tela kai tar song we ro ma ro dalai hambai kai to hamari kai dum bong family wo abono kai to na yo teaching mo thani bororo teaching joto akuk kuk jai ti masa abono sung na yo